lang dyan. Ito yung sabon. Tsaka, halika. Dun ka. Muna si Nico. Malamig next. Lapit na. Yan. Yan. Tapos na. Iya. Yan. Guys, tignan nyo guys. Guys, tapos na po ako maligo. Ito na yung mukha ko. Nico. Ayan. Wait until the end guys. Meron pa kaming gagawin. Tapos na po ako maligo. Tapos na po kami maligo. Buksan mo yung pinto! Tapos na siya, guys. Finally, tapos na.